Halo, siemaneczko. Dobry wieczór. Witam. Już zaraz będziecie mnie widzieć. Widziałem tam jakiś komentarz, ale kurde, bo teraz na multistream robię i po prostu uciekł mi ten komentarz. Tam John Cena coś chyba napisał, ale włączam tutaj ta apka, żeby czat widzieć, także zaraz odpowiem na komentarz. Też się mi to długo włącza. Pietroństwo. Okej. Mam połączone. No, dobra. To mam, a tutaj potrzebuję to odpalić. Już zaraz będziemy sobie pykać. O, siema Chris, widzę, że tu był. John Cena, siema Nanek, Łobuzie, gdzieś ty był. No widzisz, no widzisz. Oko, okej, dobra, to mam przeczytane. Dobrze, panowie, mili, kochani. Okej, dobra, to mam. Tak, ekipy nie ma. Ale tu nic nie nacisk. Dobra, kampania. Klikam. Nauka jazdy. Teraz nie wiem, kto tam. Ktoś tam jechał, ale nie widzę tutaj teraz statystyk. Czy mnie jakaś Tomek pobił? Ja. Obejrzyj. Kurde. A, tu jednego nie umiał. To dobrze. Tu mnie... Prawie mnie wszędzie pobił. Tu też? Ja pierdzielę. Fuck. Fuck. O. No, tu wiem, Weaver był dobry. Też coś słabo, nie wiem. Dobra, to spróbujemy opanować. Dobra, zobaczymy jak nam to pójdzie.
Ciekawe, no tamte na niektórych się dość dużo męczyły. Nie wiem jak z tym. Czy też się będę męczył? Okej. Aha. O ja pierdzielę. Hopie. O, ja cię kręcę jeszcze raz. O fuck. Dobra. A, to coś nie skręcał, kurestwo. Że jak skręcą, domu skręcili, a nie jak dalej. A, idź pan. No, pierdziele. Jasny gwint. Jakby tego szybciej nie szło pokonać. Kuźwa. O fuck. Ciekawe jak oni to pokonali. Ciul, ty kanalio. A, dupa, co to wsadźcie. Kurde, skręcą, co ty to robisz? Kurde, srany. Wejście, zobaczę jak tam wyniki, bo mi się wyniki nie pokazały. O fuck. Kurna. A tu ten ranking wariatów?
9 sekund. To nie wiem, jak oni to przechodzili. No już gorszy obejrzyj. Kurna, z gamoniu. Prawie by mi to wyszło. Może na czacie jakieś podpowiedzi. Ach, skręcaj. Ja pierdolę. Gra w ogóle bez skrętności. Nie wiem, może tego pada mam bardziej wygiąć. W którąś stronę, ej. Nie, tamten lepszy będzie czas. Spróbuję jeszcze parę razy i zobaczę, jak mi to pójdzie. Może to mi się uda, żeby najlepszy czas uzyskać. To nie, kurwa, ciulstwo, ja pierdolę. No czemu żeś nie jechał, durniu? Utnij i ciś. A, srunta. Złoto jest, ale... Kurde, 9... Które mu miejsce? 9. miejsce. O fuck. O, ja cię kręcę. Nie, no nie. Muszę się poprawić, nie mogę mieć 9. miejsca. No i czemu ty w tym momencie, ty ciulu durny, pierdolony, skurwiały autorze tej gry, nie skręcasz? Co za ciulstwo. I pan. Idź pan. Gorszy niż WRC-7. Kuźwa, kręcisz łapie tym autem, wyrabło w inne strony. To i tak słabo. Ach, sekundy, ale kurde musiał... Jak oni takie czasy wyprawiają, to jak oni tu wchodzą? Jak oni tu mogą wejść, że mają lepszy ten? Nie wiem, jak oni to robią, że mają lepszy czas. Sydney, siemanko, witam cię.
Pozdro od Czuksa. Pozdrawiam, pozdrawiam. Ach. Kurde, no nie idzie się wyrobić w tym zakręcie. Pierony straciły. Pierony sekundżek straciły. Może się muszę troszeczkę odsunąć. Z daleka na to popatrzeć. Czekaj, tu okej. Co spowolnienie? Tak, sobie tu powstać się to. Spowolnienie mi będzie pisał. Tu zrobię tak, bach, po hamulcu. No, czemu ty kurwa nie skręcasz, skurwiały? A pierdolę. Kuźwa. No ale kurwa, no nie idzie się tym chujem złamać, no. Kurna, nawet dobry plan. Tu. Ach, kurwa, no to co żech zyskał, to żech stracił coś. Do któryś stream? No nie wiem, zobaczę. Na razie jeszcze mi się spać nie chce iść. Nie wiem, myślę, że to trzeci strumyk będzie do trzeciej wersji. Kurwa, jedź ty chujstwo skurwiałe. Może driftem? O! Kurwa, może driftem to mam przejść. Może to kurwa o drift chodzi. No i tu zaś kurwa ciurstwo nie umie skręcić. Kurwa, mam ten pad wciśnięty w bok. Kurwa, na pełno kurwa. I teraz umiesz skręcić, ciuru. Whisky pijesz, smacznego, smacznego. No a jak hamuje, to i tak jedzie prosto. Kurwa. Chętnie bym spotkał autora i zapytał się, jak ty chuj głupi mam to przejść? Jak to jest wsteczne? No znerwowałby się człowiek. Marcin, siemanko, siemanko, Marcin. Czekaj, kurna.
I kurwa, no tak pięknie było. A Citroen to cius, to się nie dziwię, że to tak idzie. Kurwa. Tam by mnie musiało tak od razu kurwa złamać, tak ciur. Kurwa mać. Co za tempo gra. No i teraz ciś. Gdzie? O. Proszę. Kurwa mać. O ciulu, ale tego Grzegorza nie przejdę. Marcin, dzięki. No brawo, udało się, ale widzisz tego Grzegorza? On ma 9 sekund i 970, no. To kuźwa, ja nie wiem, jak on to zrobił. Szczególnie, że mam taki problem, że mi filmiki nie działają. No, czy u was jest też... A nie, działo. O proszę. Ostatnio mi nie działo. A car that is turning is affected by centrifugal force, a force that tries to push the car outwards towards the outside of the turn. When speed is constant, the strength of the centrifugal force is determined by the radius of the turn that the car is making. This also means that as the car's turning radius becomes bigger, there is less effect from centrifugal force on the car. Imagine going around a corner at the largest radius or arc possible. You would enter the corner on the outer side of the track, and you would be at the innermost side at the center of the corner. Faktycznie miałem rację Then ostatnio. you would go through Widzicie the te outer słupki? side of the track again at its exit. This is the out-in-out maneuver. Miałem rację. Now let's try Miałem rację z tymi actually driving słupkami. out-in-out Tam through przy a tych dwóch corner. powinno się przyhamować. Dobra. Ale ten z czasem, no, Marcin, masz rację. Przydupił z tym czasem niesamowicie. Niemożliwie z tym czasem. Okej, dobra. To. Aha, czyli po całym torze, no ale zobaczę sobie ten filmik. O, tu zaś działo dzisiaj. Kurde, wczoraj mi te filmiki nie działały. Continuing from lesson 17, try driving through a corner in an out-in-out line. Drive on the outer side of the track at the corner exit. Going to the inner side of the track, już powinien then odbijać pass through the outer side of the track on the way out of the corner. The key to driving smoothly is to use the full width of the track. Aha, obejrzyj. 10:30. Fuck. O ja pierdzielę, ile ja mam do pobicia. Nie. Tak. Vivera muszę pobić. Romeo, Grzesia muszę pobić i Bonboya. Okej, zobaczymy. Raczej, kurde, no ciężko będzie. Troszeczkę sztachna. A, nie widzisz jakie? No, coś widzisz, coś ta gra jest tako... Jest coś z tą grą, że jest nie tak coś. Masz wszystko na złoto, no widzisz, ale na przykład minimum jest te 10 sekund i 600 milisekund. 10 i 600. Tak to mam powiedzieć, nie wiem dokładnie jak to mam powiedzieć.
Ale chodzi mi o to, że no i widzisz, jedni kurde poniżej tego czasu i ogromnie schodzą poniżej tego czasu. Tu w ogóle w grach powinien się nazad pojawić ten tryb hard i koniec. I chuj. Na serio. Bo teraz widzisz, jakieś tam niby wspomaganie jest tu ten. A jak to wyłączysz, to w ogóle autem nie idzie jeździć. Albo tak jakby na tego kardach jeździli, też nie idzie w ogóle. Dobra. Próbujemy swoich sił. O, to tym nam może nie iść. Jak to jest Honda. Hondy ze mną nie chcą współpracować. I czemu ja nie mam słupków? O fuck. O fuck, czemu nie mam słupków? Ale mi auto dali. Czuję się napala elektrykiem, no... Powiedzmy... Kuźwa, ale jakie oni mieli czasy? O fuck! O kurde! Jeszcze raz. Sydney, to się napala tym elektrykiem. Tymą ta wersja niby do płuc. No tak. No. I tak powiem, no nie ma źle. No. Ale od czasu do czasu tak jakby jedna fajka wykurzy na nim, to jest to lepsze. A jedź tam. Pizdu sejeć. Kurwa, chyciłbym tego autora tej gry. Normalnie bym mu z dupy nogi powyrywał. No i co? No nie wyda szybciej, no. Kurde, raz mi się udało i chyba nie wyda szybciej. Jeszcze raz próbuję. Co? Spowolnienie, spadaj! Gnoju. I poruby obesrany. Ach, kurwa. To auto powinno chodzić na boki. Może mam tak pad wyrąbany. No bo... Kurde... Albo spróbować tej taktyki.
taktyki spróbować. No nie no. Kurna, jak wyście to zrobili? Ile to czasu musiał poświęcić, żeby to tak wyjechać? To ciekawe. Nakręca ty ciulu tobą. Kurde, ja chyba tego nigdy nie osiągnę. No nie pobija ich, ej. Kuźwa, jak oni to tak szybko zrobili. No nie da się tego. Jak tam w tym jednym zakręcie nie przyhamuje i nie skołuje tego auto bardziej, to mi wypadnie poza tor. Kuźwa, jeszcze wcześniej to muszę zrobić. No i widzicie, nie dokręciłek i już kapa. Nie dociągłek, kurwa. Cholera jasna. Ale no wykorzystuję całą szerokość, ale jakoś bym to do tego jakoś nie będzie zrozumieć. Dobra, sroł to pies. Sroł to pies, jeden następny. Bo czas leci. Kurde, jak oni to zrobili, jak Banboy to przejechał, nie wiem. 5. miejsce. Kuźwa mać. Jak to ten Banboy przeszł? To jest ciekawe. Jak oni to przeszli? No ale dobra. No, złoto jest.
Okej. Jademy dalej. Tak, żaden z tych rad nie będzie korzystał podczas wyścigu. Ja pierdzielę, jak one zaś te czasy pospuszczali w domu. Kurwa mać. Co, albo hamuje, albo skręcą? Ja pierdolę, w sadźce co ta gra w dupa. Jasny ciu, hopie, kurwa, zwykły zakręt. No wyhamuj, co to, zwariowałeś? Teraz to prawie dobrze. Już nie mam siły. Nie mam się siły nerwować. Jasny gwint, co za debil wymyślił ta gra. Czysty debil. No nie ma szans. No nie ma szans, żeby ktoś normalny to przyszedł. No kurwa debilu. Dobra. Jeszcze raz. Pierwszy zakręt. Co to jest za durnota? Naprawdę. Pierwszy zakręt idzie. No kurwa skręcaj, chuju jebany skurwiały. Ja pierdolę, kurwa macie. Naprawdę. Jakby mnie kiedykolwiek oglądał autor tej gry, ty chuju niech ci się baba z cyganami puści. Rozdupi mnie, nie? No naprawdę rozdupi, kurwa. Tym autem się ani skręcać nie idzie.
Proszę bardzo. Naprawdę chore, nie? Naprawdę ludzie, powiem wam, chore. Chore. Chore, co to się dzieje? Kuźwa mać. Jak oni to przeszli? Mnie to naprawdę interesuje, jak oni to przeszli. Oj, oj, oj. Ja widzę, że jakiś widz na mikserze jest. Pozdrawiam serdecznie. Kurwa, durniu, miałeś tyle miejsca, żeby skręcić. No jedź ty ciulu, co to robisz? A już to chciał na ręczną przejść. O ja pierdzielę. Ludzie, jakieś porady, bo traca siłę. Traca siłę na wygrane. Aż musiał jak sobie normalny papieros wziąć i zapalić, bo krew mnie zalewa. Dobra. Wynik nas nie interesuje. 13. Aż muszę skorzystać z tego filmiku. Mogliby te filmiki robić po polsku, bo... Try driving through consecutive corners in an out-in-out line. The basics are the same, where you drive on the outer side of the track at the corner entry, going towards the inside of the track as you turn in, then going wide to the outside as you make your exit. Try connecting two consecutive corners in a smooth out-in-out line. Tak raczej nam nic więcej nie pokazał. Kręć tam, czemu nie kręcisz? Dali mi zepsute auto. Ja to nie kręci. Kręć. Dlaczego nie kręcisz?
Opa, na teraz. Ludzie, pomóżcie mi na czacie. Pomóżcie mi na czacie. Ten linker mniej więcej wychodzi. Kurna. Pomocy ludziska, pomocy. Ratunku, jak to przejść. No kręć tym dziadostwem. No, Chris, nie dziwię ciebie się. Powiem ci, że to jest kuźwa... Nie wiem, może na VR-ze ta gra jest lepsza i w ogóle może ze znajomymi jak się ścigasz, ale te zadania to naprawdę chwyciłbych autora tej gry i mu wdupił. Naprawdę bych mu wdupił. Normalnie już. Kurna. To jest tragedia. Naprawdę to jest tragedia. Oj, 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 to jest naprawdę tragedia. O, to się... Please. Nie wiem, no. Tak, na multi to może jest fajnie, ale kuźwa mać, ej. No kurna, skręć. No nie przejdę tego na złoto, srebrno mam. No tu się kurwa nie idzie złamać do chuja wafla. Jeszcze to jest pół biedy, gorzej z tym czasem. Ten czas też jest wkurzający. Jak oni to pokonali w 13 sekund i 100 setnych. No kręć, dziadostwo jedno zjebane. Może to na heblu to... Ja to na ręcznie dam przejść. Już na pamięć wydam o tym. Kuźwa mać, tak uwalić gra, tak zniszczyć gra. No jedź, no skręciłem. Czemu nie jedziesz? Kuźwa mać. Ej, prosty zakręt. Kurwa, coś mi tam wyjebało. No idź pan fuj z tą grą. Ludzie, pomóżcie, ludzie, pomóżcie. Kurwa. Do upada mojego tu na tym stanowisku, tym autorowi, niech mi to przejdzie.
No nie idzie skręcić. Nie idzie skręcić. Naprawdę cholera jasna nie idzie skręcić. Witam użytkownika na Twitchu. Pozdrawiam cię, kolego. Odezwij się na czacie. Będzie miło. No kurwa, no nie idzie. Czemu tych asystent nie idzie? A tego autopilota nie idzie. Zobaczymy teraz. Jak to tam skręcił? Przynajmniej autopilot tak nie idzie. Kuźwa mać. Kuźwa mać. Jeszcze raz spróbujemy. Już idzie dobrze, już idzie dobrze, no powiedzmy. Złoto i kończę to. Złoto i to kończę naprawdę. Za dużo hamowałem. Kuźwa mać. Też za dużo hamowałem. Piszcie coś na czacie, bo kurde krew mnie zalewa. Naprawdę mnie krew zalewa. No nie zrobisz na złoto. Kurna. Zarąbałbym tego autora tej gry. Naprawdę jaja bym mu obciął. Fuck it, no. Shit, no, fuck, teraz już poszedł. No, idź pan w chuj. Idź pan w chuj. Kurwa jego mać. No kurwa, jak nie skręcisz, tak nie skręcisz. No kurwa jego mać.
Siemanko Tomek, siemanko, witam cię serdecznie. Kurwa mać, jakżeś to przeszedł, bo mnie chuj boli, normalnie rozpierdala mnie, przepraszam za te przekleństwa, ale kurwa, ja pierdolę, kurwa, co za żenada. Kurwa mać. Nie wiem, jak oni ten czas tak wyrobili. Kurwa, ile strat. Kurwa mać. Idź pan w chuj z tą grą, kurwa. Mać. Naprawdę. Tomek, co na to powiesz? Ratuj mnie jakoś, bo nie wiem. A. Oj. No było ciężko, ale kurwa, widziałeś te czasy? Co tam są? Widziałeś te czasy, co oni powyrabiali? Jakim cudem oni te czasy powyrabiali, to nie wiem. No kręć ty, kurwa! Bo pada, za chwilę rozwala. No i kurwa i chuj. A, idź pan fuj. Kurwa, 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 kurwa. Co za zjebana gra. Naprawdę zjebana gra. No nie no, dodałby tu gazu, to by mnie wyjebało bardziej, no. Oglądałem ten filmik, chuja tam jest, Tomek. Naprawdę, chuja tam jest. Jest tak wkurwiony na tę grę, że nie miał wypierdolenia w pizdu, kurwa. Miałby płyta, to by nią kurwa wyjebał, chuj. Chuj, jak daleko widzę. No kręć ty skurwysynie. Zajebany, kurwa. Ale tam chuja jest takiego. Idź pan, kurwa, w pizdę. No i kurwa, zaś tu jest zjebane. Kurwa, mam jeszcze raz. Kurwa, idź. A Tomek, już to powtarzam 40 roz. 40 roz to już Tomek powtarzam, także mnie już to tak wpienio, tak mnie to wpienio. Ja pierdolę. Och, Boże święty. Niech tym autorowi się baba z synem puści, bo normalnie szlak mnie bierze, opie, szlak mnie bierze niesamowite.
No kurwa, że tu nie umie to kurwa skręcić do tego. Dawaj targą, kurwa. No i zaś to samo. No i zaś tu mogę skręcić. Kurwa, jego mać. No co za debil to wymyślił, no czysty kret. Kurwa, normalnym autem to normalnie byś przejechał z zamkniętymi oczami. Kuźwa, tu ino takie. No i zaś, kurwa, to samo. Kurwa, w kurwie, no to naprawdę. Noż. Krew anielsko człowieka zalewa. Ja pierdolę, kurwa mać. Na heblu, kurwa. Może tu pady z jakieś wyrąbane. Zbocza na drugim padzie. Jak jest, to będę musiał wolny wypad. No i dali to samo. Jak wcisnę hamulec, to nie skręcisz, bo kurwa autor debil jebany wymyślił się, że jak wciskasz hamulec, to auto nie hamuje i idzie prosto. No i kurwa, i to mnie wyścignie, ja pierdolę. Osny chuj, no rozdupi mnie to. Kurwa, jego mać. Ludzie, pomóżcie mi. Ja pierdzielę. Ach kurwa, zaś ten sam błąd. Zaś ten sam błąd. Ach kurna, za późno. Ach kurna. Zajrzek wyleciał. Już potem jak w pościg spadnie, to już jest dupa. Dupa blada jest. Jaj, no mnie kurde interesuje mieć
lepszy wynik, a nie tak nikogo na 9. miejscu było, albo na którymś. No kurwo jebana! Czemu ty nie skręcasz? Kurwa, czemu ty nie skręcasz? No i chuj. Już jak pojął. Skup się. No i chuj. No nie idzie z tym skręcić. Czekajcie, bo pada na prawym. No tak, dupa. Dupa blada, dupa blada. Ach. Jeszcze raz spróbuję, jak nie, to idę następny robić. Kuźwa mać, co to jest za durno gra, naprawdę, durno gra. To człowiek tu nerwów straci. No nie, przed całym zakrętem też trzeba hamować. W 2 miejscach trzeba podwójnie hamować. Ale poprawiłem. Dobra, stron to. Kurde, co ci jest, Tomek? Co ci jest, byku? Pierdziele. Jak oni to przeszli? Jak to Radziu przeszedł? Zobacz se. 13 sekund 266 sekund. Jak oni to przeszli, to ja nie wiem. No nie wiem, jak to przeszli. Nie mam pojęcia. Czekajcie chwilę, ja zaraz wracam. Dobra, pany, już jest. Widzę, że ktoś mnie obserwuje na mikserze, także zachęcam do napisania.
Niech się ujawni. Dobra. Następne, nie? 8 miejsce. Ja pierdzielę 8 miejsce. Kuźwa mać. Ale jest złoto. Jest złoto. Obejrzymy tu we filmiku. Jane, kogo ty masz na moda? Ale gdzie? Gdzie Sydney? Chyba Tomek Emmo moda. Chyba. A nie wiem, coś się dzieje, Sydney? Coś się tam dzieje na czacie, bo ja tu mam teraz podwójny stream, znaczy multi-stream i... Try driving an S-curve where you drive through consecutive left-hand and right-hand corners one after another. In a loose S-curve with mild turns, it is effective to drive in a straight line that connects the peaks of the curves. Avoid turning the steering wheel as much as possible and connect the peaks of the curves so that you can drive through in a straight line. Chodzi ci na... A, nie. To jest... Sydney, nie. Wiesz, o co ci chodzi? Nie no. Tu Tomek jest z Niemiec, on ma na pewno niemiecką kreaturę i... Przez to tam tak napisał. Się nie martw. Nie, wszystko jest ok. Nie, spoko jest on. Zmęczony, jest chory, to każdemu trzeba wybaczyć. Ja zresztą powiem ci szczerze, że no, też popełniam błędy. I to strasznie. Czekajcie. To powstało. Teraz lepiej? Lepiej. Muszę sobie w ogóle nowe słuchawki jakieś załatwić. No, Sydney, nie śmiej się, bo ja gorzej piszę. Okej. Kurde, jakie czasy. Jakie czasy tu mają wyrobione. Ja pierdzielę, no. Ha, ujawnia się z miksera. Spoko maniaczek. A tam powiedz mi na mikserze nie idzie napisać, bo nawet nie wiem, założyłem kto tam konto, walłem se to i nawet nie wiem. Bo ja tu wiesz, misiaczek... Nie, przepraszam, maniak. 200k, przepraszam. Ja już troszeczkę, bo wiesz, ten monitor troszeczkę... O, taki. Zasłonił mi. To tam na mikserze nie idzie pisać, czy coś? O, fuck. O ja pierdzielę, ojeju. Ojeju. Nie było widać, wiesz? Nie było właśnie widać, nic mi nie przychodziło z tego miksera. O fuck, już kto porobił. Nie, no co ty, nie mam dobrego kompa. Nie mam. Czekaj, no to spróbuję troszeczkę poprawić.
O fuck, za późno. Czekaj. Czekaj, maniaczek, już to ino sprawdzam. Co jest tego winą? No. O, właśnie. Widzę, że jest tu problem. Jest tu kurna problem z tym. Connect. Obejrzyj. Wyzwalaj. Oj, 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 no. Gdzie to mam ten czat? Coś tu mi nie pasuje. Z miksera to mi pokazuje, że te no. Kurna. No popatrz. Popatrzcie, widzicie? Jakieś kurde. Awario, awario. Nanek, zaproś tego, kiedyś tego ziomka na live'a. Jak będę to mu wytłumaczył, kto tu jest. No, słuchaj, Tomek, nie gniewaj się, Sydney. E, Sydney troszeczkę, no, nie zna cię, także... Także się nie gniewaj na niego. Co do... maniak... Kurde, no widzisz, coś z mikserem jest porąbane, że mi te wiadomości nie pisze. Nie wiem właśnie. No, Chris, mam problem. Tutaj na Restream.io nie działa właśnie mi komentarze z miksera. Nie wiem, co jest grane.
Oglądam tutaj. Okej. No nic, no. Chyba musiałbym osobiście właśnie wejść na tego. Na ten mikser i sprawdzić. Jakoś no. Dobra. Jadymy, panowie, jadymy. Kurna. A tak dobrze. Przeszkadza mi tamte auto. Czekaj, zaraz przeczytam komentarz. No, super rekordu nie będzie. Bo trzeba do 500 zejść. A, spoko, spoko. Adaś Maniak, streamujesz, a to na czym streamujesz? Na mikserze czy na tym? Cholera. Czy na YouTube? Bo ja to głównie tak do mnie to jest YouTube do streamowania, nie? Tak mi się wydaje, że tu jest więcej osób, ale no, na Twitchu się przebić to kurna. O, dziękuję. Dziękuję. No, Tomek, trzymaj się, wyśpij się tam. Spoko, zdrowiej, przyjacielu, kochany, zdrowiej. Kurde, że cię tak choroba po świętach dopadła. Aha, poprzez apkę z tego Xboxa na miksera. No też ciekawie. Widzisz, ja tu jest głównie graczem konsolowym PS4, choć posiadam Xboxa, ale 360. Teraz, że się pogubił. Dziękuję na Twitchu. Za followa, czy jak się to mówi. Bardzo dziękuję, cieszę się. Już padłem. Kurde, nic, no trudno. Miało być tak pięknie, nie będzie, ale byle złoto. Jak oni te czasy wyrobili? Nie wiem, kiedyś mi się będzie nudzić, co to poprawia. Bo już do finału dużo nie zostało. A potem następna lista jest tego. Kurde, Arel, wszyscy, ja cię kręcę. No, Maniak, powiem ci, że mój zestaw do streamowania
To był mikrofon, rezerwowy mikrofon, Avermedia, kable. Jeszcze tam jakieś pierdoły. Aha, kamerka. Kamerka. Hub USB z TP-Link, bo inny się nie opłaca. No dobrze to mówiłem, to jest bo inny się nie opłaca. Na 3.0, bo ja mam laptopa. Na laptopie streamuję. Na Asus R556L. 8 GB RAM i procek tu jest, tu pisało i piątka, ale ta 5200U i nią niby idzie podkręcić do 2700. No ale to jest i tak od dupa rozszczać. Tu powinien na serio być normalny komp i to wtedy można porozmawiać o jakichś wynikach. Ale teraz patrzę po takim biurku, jakby tu było kilka takich monitorów jak mam. No to raczej to by miejsca nie było. Dobra, próbujemy ten wyścig. Droga dopiero w nocy to... Aha, no i ten zestaw mi wyszedł ponad 1500 zł. No, także... Ale i tak kciołek mam, grom, mi się to podoba. Ja to nie robię po to, żeby mieć zyski, no do przyjemności, bo i tak grom, tak i tak grołech. Także, a jeżeli mogę mieć możliwość porozmawiania z kimś i kurczę, mieć kontakt, wiesz, niby grom tutaj, ale mam kontakt z widzami, z drugą osobą mam kontakt, mogę sobie porozmawiać, powygłupiać, pożartować. No i to jest właśnie fajne w tym, że można z drugą osobą sobie pogadać i jest ta druga osoba, ogląda cię i powie: a, ale z ciebie frajer, hopie, jakżeś to przeszło, a daj pokój. Ale fajnie to jest. Aha, maniak. No, bez zdrowego kompa. To jest prawda. Taki dobry komp. No, oprócz 1000 zł za monitor. Co prawda tu mam taki stary, ale to jakby kupował nowego kompa, to bym musiał 2 monitory kupić zamiast tego, co mam w laptopie. No i plus komp za, mi się wydaje, za 5000, no to już może by się mógł bawić obróbka wideo i te inne pierdoły. No to tak, to wyszłoby z jakieś, no może 5, troszeczkę więcej by zainwestował, jakbym miał oczywiście możliwość. Tak, no na razie takiej możliwości nie mam. No ale... A, Sydney, tydzień temu, jak ci się sprawuje? Laptek. Za 5 koła laptopa. Kuźwa. To nie opłacało ci się stacjonarki kupić? No chyba, że to masz tylko do internetu, no to za 5 koła, no to ci powiem, no to będzie chodzić. Ja mam takiego laptopa za 2,5 i kurde, żałuję, bo teraz za 2,5 to jeszcze bym miał lepsze.
I taka rada na przyszłość, jak będziecie kupować kiedykolwiek laptopa, pamiętajcie o tym, by w laptopie było osobne gniazdo na słuchawki i osobne gniazdo na mikrofon. To jest podstawa. Jak nie ma, to radzę omijać to szerokim łukiem. Ponieważ są straszne problemy. Naprawdę te złącze jest zrąbane i Windows, on tego nie rozumie, że tam są dwa złącza. No i są potem problemy. A, teraz może dwa. Nie grasz na kompie. No ale jak nie grasz na kompie, to tam możesz inne rzeczy działać na takim komputerze. Obrabiać komuś wideo, grafika. A to jest dość opłacalny biznes, jak masz takie możliwości obróbki wideo, zdolności. Wiadomo, tam niektórzy są mniej wymagani, niektórzy bardziej mają większe wymagania, ale jakbyś tak na przykład coś takiego umiał działać, ktoś ci wysyłał film, słuchaj, zrób go tak mniej więcej tak i tak, ty go robisz, no i nie wiem, tam 2 dyszki, czy ile to tam kosztuje, nie wiem, no ale wiesz, ciebie to tam zajmie ani nie godzina na dobrym komputerze, a no. Aha, 2 w 1, czyli niby tablet, ale niby laptop. No, też spoko. Dobra, ja sobie muszę zapalić. Znaczy muszę. Mam tutaj tego e-papierosa, ale jak już zacząłem z wami rozmawiać, to rozmawiam dalej. Kurde, wy byście te stare strumyki widzieli moje. Ja pierdzielę. Oj, oj, oj. Kurczę, no. Teraz i tak bych tutaj dużo zmienił, jak tu patrzę na ten monitor podglądowy. No, ale... Myślę, że to... Mi się wydaje, że to wystarczy. Aha, tak, jeszcze tabletu nie robiłeś. No jak się wkurwia, to... Znaczy, przepraszam. Jak się wkurza i mnie wkurzy ten laptop, to... A będę miał kompa, to z niego zrobię tablet. Wezmę go z obrócę i już. No. Ale nie, powiem wam, że tutaj właśnie... Dużo miałem problemów. Miałem problemy z Averem. O, dziękuję za suba. Dziękuję bardzo za suba. Dzięki, Przydosie, fajnie. No i to ci powiem, jesteś pierwszym kolegą Xboxowym, który ogląda kolegi, który gra na konsoli PS4. Ale fajnie, fajnie. Fajnie, gry powinny łączyć. Także a propos właśnie tutaj całego tego strumieniowania, to nawet na początku miałem tak mikrofon obrócony do góry nogami, ale to też jak on był w tej postaci tutaj, to mi ekran zasłaniał. No i a tu teraz mi zasłaniał stół pod klawiaturę i tak. A jak se go za daleko oddala, to no przerywa mi. Też go nie mam ustawionego, bo to jest taki słabszy mikrofon. Przy nim trzeba być w takiej pozycji i tak do niego mówić. To wtedy on najlepiej łapie. A, gdyby nie Peter, no widzisz.
Dziękuję, Lemi. To Lemi muszę podziękować. A ja w ogóle chciał zrezygnować, ci powiem, z tego. No, tą szafę, o, Sydney ty też, to jeszcze raz Peter, dzięki Lemi, dzięki. Powiem ci serio, chciałem zrezygnować z Twitcha, Mixera, Smashcasta i tylko zostać na YouTubie. No, do samych strumyków, ale kurde, jednak widzicie, jednak tam od czasu do czasu ktoś wpadnie. Aha, Maziemu. O, widzisz, jak się ten krąg zagęszcza. No, proszę bardzo. Proszę bardzo. Jeden do drugiego, no. A co do właśnie do streamingu, to największy, najdroższy koszt, to mi się wydaje, jest ta nagrywarka. Ale też powiem, że fajna sprawa jest mieć dobry mikrofon, tak jak ma Peter. On go gdzieś tam gdzieś z boku jest. I go pięknie łapie, super go łapie, obojętnie czy go jeszcze nawet dalej oddali. Ładnie go łapie i na przykład, o, u mnie coś słychać takiego. Teraz to słychać na przykład, albo krzesło moje słychać. Mi to na przykład nie przeszkadza w znacznym stopniu. Mógłbym to wyciszyć, ale przy mikrofonie musiałby ustami dotykać mikrofon i to może by było bardzo przerąbane i no na przykład jakby siednął w takiej postaci, to mikrofon by musiał mieć tak, a to na strumyku, no proszę was, no mogę tak robić, no ale nie wiem, czy to tak atrakcyjnie. I teraz patrząc przez mikrofon jednym okiem, musiałbym coś napisać czy coś, to miałbym z tym problem, nie? Dlatego dobry mikrofon, który łapie głos, to też jest fajna sprawa, też jest potrzebny. No i dobra nagrywarka. Nagrywarka też, którą no łapie, no ja akurat nagrywam w 60 klatkach, ale w HD to jest, no do niektórych twierdzą, że to jest mało, nie? Sydney, mikrofon zmienić? No, jest to prawda. Mikrofon bych musiał, kurde, taki za pauzyna kupić. I może by było lepiej, no. Ale przede wszystkim musiałbym ten komputer kupić. Komputer i wtedy na pewno mógłbym troszeczkę więcej poszaleć. Sydney, ile za to wszystko? Za to wszystko, wiesz co, żeby cię nie scyganić, plus te rzeczy, które teraz dokupiłeś, bo wcześniej kupiłem Hinola USB Hub, to wyjdzie około 1600-1800 zł, tak plus minus. Za to, co mam teraz. No oprócz, nie licząc tego monitora, którego dostałem w prezencie od Tomka M, za którego serdecznie z całego serca bardzo dziękuję. Jestem zadowolony, bo wcześniej grałem na telewizorze i to, uwierzcie, oj, oj, oj. No ale jakbym miał właśnie kupić taki monitor, no to coś jest
Zaś jest kasa leci, nie? No troszeczkę tam, o, na przykład tymi donacjami. Aha, na razie do 500 widzów. No, przydałoby się, Chris. Powiem ci, Chris, kurna, strasznie by się przydało mieć te 500 widzów. A najlepiej, kurczę, większa ekipa na live'ach, o. Żeby więcej osób było, ale cieszę się, że wy jesteście, że nas jest 6 osób, także mogę z wami porozmawiać, to też jest super sprawa. I kurczę, no fajnie, że jest tak. Sydney na TV. Ja też grał, ale miałem stary telewizor. Teraz jakbym na przykład podpiął do rodziców na TV, bo oni mają troszeczkę nowszy niż ja. Ja miałem tam starego takiego LG-ka, ale jakby go podpiął pod nowy, no to na pewno kolory i wszystko by było lepsze i przy dłuższym lepiej by się na pewno grało. Jaki telewizor starego LG-ka, wiesz? 42 cale. No, wyblakłe kolory już były i wszystko. Tak, maniaczek, niby garstka. To teraz 6 osób mi pokazuje, ale zawsze coś. Zawsze coś, tak jest. Od takich małych rzeczy trzeba zaczynać. Dobra. Za chwilę jeszcze też pogodowe. Ale teraz spróbuję przejść to. O, tym zaś autem się inaczej jeździ. Popatrz. Wow, jest złoto. A jak oni mieli tam czasy? Ale maniaczek mnie też ogląda 6 osób, także... I to czasem mniej mnie osób ogląda. Najwięcej było 14 osób, ale musiałem zrezygnować, bo szedłem do pracy. No. Okej, dobra. Jeszcze teraz spróbujemy. O fuck. O fuck. O, jeszcze kara za spowolnienie. No maniaczek, wiesz, no kurczę, na te 200 subskrypcji fajnie by było, jakby tak więcej osób wpadło, to bym się cieszył. No i no wiadomo, jedni po prostu dali suba i uciekli, jedni oglądają, a jedni mają to, znaczy nie chcą oglądać. Ja na przykład jestem taką osobą, że już za młodych lat, jak miałem kompa, to miałem taką akcję, że po prostu sąsiad starszy do mnie przychodził i grał w Gotika. I to się właśnie stąd wzięło, że lubię patrzeć, jak ktoś na przykład też gra. Ale chciałem swoich sił spróbować i sam nagrywam live'y, także spróbować. Chris, zebrać ekipa.
No, zdałoby się. O, to możecie, tak jak jesteście teraz wszyscy, wejść na Nanek2386 na Facebooku i tam powinien być odnośnik do grupy Ekipa Nanka i tam by się szło, jakbyście wy napisali z waszej inicjatywy, to też by miło było. I właśnie byśmy mogli jakoś grupa zebrać na jakiś dzień i sobie zagrać. Tak 8 osób, bo tam chyba więcej jest, do 18. No jakby tak szło, taką inicjatywę zrobić, to by było fajnie. No widzisz, maniaczek, no niestety nie mam. Zbieram na kompa. Ale może w przyszłości. Tylko wiecie, jak to jest 2 konsole mieć i kurde, tyle gier ile jest i to wszystko ugrać, to też jest kupa czasu. Sydney, czy grom w FIFA? Nie posiadam właśnie FIFA. Mam FIFA 16, nie mam teraz tej nowej. Dobra, spróbujemy jeszcze raz to przejść. Oj, ale spieprzyłem to. Kuźwa, ale że kto zdupczył. No niesamowicie, że kto spieprzył. Nie, Chris, nie godaj tak. Nie godaj tak, nie walemy Xboxa. Synek se gro. Tak nie mówimy. A skąd wiesz? O fuck. Kurde, nie, no poprawić trzeba. A skąd wiesz? Może w przyszłości wszyscy pójdziemy na Xboxa, bo będzie lepszy niż PlayStation. Oh fuck, nie pokonam tego. Ej. Nie zrobię tego. A, zobacz. Jednak poprawiłeś swój wynik. No, ci powiem, maniaczek, ale nie powinno tak być. Nie powinno być tak, że w tak krótkim czasie takie nowe znaczy z tej samej grupy tam o troszkę są mocniejsze te konsole. Powinna być nowa generacja, a oni w tym czasie powinni kombinować i budować nowe konsole i w ogóle. Powinni patrzeć na błędy poprzednie i budować nowe, a nie, że oni tak robią. Po prostu, żeby z tych konsol nie były komputery, o. No, 4K, powiedzcie mi szczerze, komu? Ale komu jest te 4K potrzebne? Jak sami wy oglądacie mnie w HD.
No tak, no ludzie właśnie są... Kurde, wkurza mnie to, naprawdę mnie to wkurza, że jest taka sytuacja, nie? Dobra, przeszlijmy to. Niech będzie. No bo nie pamiętam już jak z czasem tam było. Kurde, jeszcze bych to poprawił. Ale srać to już. Jadę na następny wyścig. Nie no, chłopaki, szczerze, to wam mówię, że wiesz, napalają się... Właśnie, konsola za 2K i 4K mo. Ale napalają się tym, że wiesz, że niby 4K mają i w ogóle, a na przykład zwykłe takie słabe streamerzy, tak jo, to nie mają możliwości, żeby nagrywać właśnie w 4K. Przypuszczam, że wy macie nawet słaby internet, żeby tam nikogo nie obrażając, ale żeby oglądać w 4K. Bo to ile trzeba, kurde, uploadu mieć, żeby pobierać tyle. No a ile taki streamer jaki potrzebuje mieć internet? Pół giga pobioru i pół giga wysyłki, no to też trzeba mieć potężny komputer, żeby obrabiał te wideo w 60 klatkach. No to też kosztuje ten sprzęt, nie? To jest wszystko też przez telewizory, że robią właśnie tych 4K i wszystko i ble ble ble. No ale to był taki boom, no. Pomyślcie sami, jak jesteście tacy jak ja, że telewizory kineskopowe były, no mieli długo telewizor kineskopowy. Jeden taki stary, to my go mieli, żeby was nie scyganić, 15 lat. Potem przeskoczyli na nowy kineskopowy Samsunga i potem nagle było pstryk, że mieliśmy ten kineskopowy, tam już wchodziły te chude, te LCD to są i nagle taki telewizor kosztował 3200. Jak wcześniej były strasznie drogie, tak nagle 3200. No na raty to jest nic, nie? A teraz zobaczcie sobie taki 40-calowy 2000. No nawet by się wam udało kupić za 2000. Taki już 55, 65 cali, no to czek zwyż. No to mnie się cieszy, to mi się podoba, że możesz mieć za małe pieniądze duży telewizor. To jest fajne, nie? Ale 4K nie kupiłbym. Ludzkie oko nawet prawdopodobnie tyle nie widzi, nie wiem jak to tam dokładnie było. Maniaczek, ja tam tego pierwszego Xboxa jest git. Starczy do grania, no i bardzo dobrze. Ja też mam 360, ale przerzuciłem się na PS4. Nie mam Pro, zwykłą PS4. Gram, jestem zadowolony. No widzisz. Ja też mam zasłonę, chociaż może by mi tam 4K poszło, bo ja mam pobierania 300 mega na sekundę. Tam troszeczkę plus minus więcej jest, ale powinno łapnąć. Uźwa pany, i tu zaś są te zakręty.
Oj, oj, oj. Zaś te zakręty. Powiem wam, że akurat co do tej gry. Tak, Sydney, masz racja. Telewizor jest różnica. Na serio. Zależy jako marka. Nawet o tak, ta zapalniczka. Ta sama zapalniczka tego ostatniego dnia wyprodukowano. Dwie takie zapalniczki bych miał. Zapaliłbym je i jedna by mogła szybciej zapalać się, jedna wolniej. Znaczy zapalać może głupio powiedziałeś, ale dłużej się palić, dłuższy płomień mieć. Bo to są te zapalniczki z CIB. C-I-B. Jak sobie odwrotnie przeczytacie, to będziecie wiedzieć, o co mi chodziło. Żeby nie reklamować. I jest różnica. Sydney. No. Ale ci mówię, wtedy właśnie kupowałem tego LG-ka i on kosztował 3200 chyba, czy 3,5 tysiąca, coś takiego. A to już lata temu, kurna. To chodził, wiesz co, ja chodził do gimnazjum 10 lat temu. No. I dali gro. Dali, znaczy... O, za monitorem, za kamerką tam on jest. No ale druga rzecz, Sydney, no... Są widzisz, jako masz Sony Bravia. No to dość taki wyższej półki telewizor. To wiesz, to nie dziw się. A właśnie. Co do tych moich tutaj donacji, co widzicie, to ostatnio się mnie ktoś pytał, nie powiedziałem tego, ale praktycznie całość tej kasy, nie wiem, teraz wam nie powiem ile. Czekajcie, bo ja sobie muszę. Ja sobie to tu muszę przybliżyć. A, 504. Nie wiem, czy to tam widać. Czy to takie było? Nie pamiętam teraz. To znaczy całość praktycznie po podatkach przez strona. Posłałek właśnie na akcję charytatywną i część wcześniej z tych pieniędzy poszło jakoś tam delikatne, to nie wiem, było chyba 100 czy coś z tego poszło na oświetlenie. Na właśnie ta lampa Ringa, taką okrągłą lampa. Nie halogonowo i no neonowo. Właśnie, którą miał oświetlność, dzięki temu green screen działał. Także to już miałem ostatnio powiedzieć, ale wypadło mi to z głowy. Co do telewizorów. Maniak. ...43 cale możesz dodać 400 funtów, ale zdecydowanie lepszy oblacz masz na 24-calowym Technika. Tak się nazywa to. No, co ci powiem właśnie, to jest najdziwniej, to z tymi telewizorami, że czasem rozumiesz, jakieś słabe marki produkują o wiele lepsze telewizory, lepszy sprzęt
niż my popychani przez to, że ta marka Znosz i uważasz, że i uważasz tak, że obojętny jaki badziew, to i tak, bo ta marka Znosz, ona jest staro i w ogóle, kiedyś tam coś z tego miałeś, było super i to znowu kupisz. Każdy się tym sugeruje, ja na przykład, chociaż to się zmieniło, kiedyś na przykład kupowałem cały czas Nokia. Jak te stare, chodzi mi o te stare Nokia, cały czas Nokia, nie było innego telefonu niż Nokia. Potem weszły te kolorowe, no to tam jeszcze ta Nokia, ale jak wpadł Android, no to już były klocki. Wiem, że potem miał jakieś tam podróbki i potem miał pierwszego Samsunga. Porażka. Potem rozwalił mi się, umowa miała na chyba 3 lata i potem kupiłem sam prywatnie, kasa z wypłaty, kupiłem sobie Samsunga 6,5 calowego i tam to był Samsung Galaxy Pro Neo Duo. Czekaj, Samsung Galaxy jak to było? Grand Pro Neo Duo, coś takiego. Coś taką nazwa. Kurde, no jak znajdę, to ten wam tam na ekipie Nanka wam napisze ten pierwszy telefon, to taki już. I z tego telefonu tam jedynie brakowało LTE. Na serio brakowało LTE. Jakby tam był LTE, to do dzisiaj używam tego telefonu. Kurna, no zarąbisty telefon. Teraz używam akurat Samsung Galaxy. Znaczy, wróć. Samsung S5 Neo. No i tu właśnie jest te LTE i tego właśnie używam. Ale tak jak mówię, wcześniej to tamten telefon, potem moja narzeczona go teraz używała, bo sobie innego kupiła, ale też była z niego zadowolona. I to już był z wyższej telefon. On chyba na Europę, nie wiem czy szedł. Na Rosję wiem, że na pewno szedł. Ale no kurde, no genialny telefon, wielki wyświetlacz. I już miał te fajne w tym Androidzie, te fajne bajery, nie? No, ten akurat co teraz mam, to jest tam wodoodporny, takie bla bla bla. No ale jest. Masz ten sam telefon, tak? No widzisz. S5 Neo, no. Jak ci się sprawuje? Bo mi, no, nie mogę złego słowa powiedzieć. Nad nowym. No ja widzisz, i to właśnie przyzwyczajenie do marki polecałbym ci jakiegoś Samsunga z Eski. Ale widzisz, można spróbować innego telefonu. Ale ja też chcę... Też potrzebuję takiego telefonu, żeby na przykład Facebook Messenger jest bardzo wymagający i... O, zajebiście, no to widzisz. Ale te już takie aplikacje... O kuźwa. Oj. No to ładna suma. To ładny suma, ci powiem, ładno. Ale tak, ci mówię, do przyzwyczajenia do jednej marki. Nie wiem, kurde. Próbował właśnie innych marek.
A wtedy tyle kosztowało. No. Oj, pamiętam ten Samsung Galaxy Pry Neo, czy Grand Pry Neo, czy jak się to tam nazywał. To on, jakże go kupował, to kosztował 800. I to było tak dużo, ale był warty, naprawdę warty był. A teraz jak się wkurza, to se kupia 7-calowy tablet i też se przeżyja. Bo i w tablecie, i w telefonie bateria trzymie 1 dzień, a jak wiecie, czy może pisanie wiadomości będzie troszeczkę cięższe, ale byleby był tam LTE i ja dużo, naprawdę nie uwierzycie, ale ja dużo czasu spędzam na oglądaniu YouTube'a przez telefon. Czy jesteś gdzieś w podróży, czy o ile, bo normalnie to ja już autem, prowadzę auto, ale jak tak jest mu chwila, przyjdzie mi powiadomienie, to o, Lemi coś dodał, Arel coś dodał, Easy coś dodał, jakiś filmik, w miarę możliwości siedzę i oglądam. Brakuje mi właśnie YouTube'a na telewizorze. To wtedy by chcę tam oglądał, tak, Peter. Znaczy, ja oglądam, moja wiedza o kosmosie to jest ogólnie YouTube i filmiki. Bo tam z czytaniem to, jakby to powiedzieć, książka jest napisana w 2017, wydano w 2018, a czytano w 2020. No i uwierzcie mi, że przez te pora lat się dużo w nowościach w kosmosie się zmieni i dlatego nie czytam. Nie czytam, może źle, może niedobrze, no ale nie czytam. Ja kupuję tel, nie biorę w abonamencie. Aha, Sydney, nie bierzesz w abonamencie. Poda mi za tel dać 3000. Aha, to Sydney wychodzi, jak płacisz abonament, to ci wyjdzie 3000 po całej tej. Tak, maniak, masz 100% rację. I o tym właśnie mówię, że mniejsze marki, mniejsze marki czasem robią tak z tymi telewizorami. Naprawdę chcą być zauważeni i się starają lepiej jakościowo coś zrobić. Bo starczy, że jednego klienta łapną, jednego. I ten jeden klient naprawdę im powie komuś innemu. I na przykład w rodzinie, słuchaj, kupiłeś ten telewizor? Na przykład załóżmy marki kurna. Marki, żeby jakąś tu śmieszną markę wymyślić. Marki Borowik Szczejkowice, telewizor i słuchaj, Ginter, albo tam Szwagier, ten telewizor z tej firmy Borowik Szczejkowice, no piękny, no kurwa piękny, obejrzyj się. Tu mam starego, rozumiesz, Samsunga, Soniacza, nie wiem, Philipsa. Rok temu był kupiony i obejrzyj, jak ten telewizor z Borowik Szczejkowice wygląda, nie? Się śmieję, ale tak na serio jest, czy tam jakoś inna chińska firma. Najgorszy, no, ale to w tym temacie, że czasem naprawdę trzeba sprawdzić starsze. Tylko
jakby wam to powiedzieć, pamiętajcie, że telewizory, jak na przykład kupujecie w supermarketach takich, to lepiej na przykład popatrzeć się, okej, fajny, ten taki, obudowa, kształt, ale co do jakości, co do obrazu, sprawdźcie opinia na internecie, parametry tego, bo wiem, że są stosowane tak jakby na tych telewizorach lepszy kontrast jest on ustawiony. Wy na przykład dostaniecie fabryczny telewizor i wy tam macie standard i koniec. I tu jest właśnie ten myk, że ci, którzy dostają ten telewizor na sklep, oni, to nie wiem, czy to jest przez program, czy przez co, dostrajają telewizor. Tak samo powinniście dostroić monitor, żeby kolory były tak super dowos, bo czasem mogą sobie już nie godą o tym, że są wyblakłe, albo obraz jest za ciemny, to jest z pół biedy, ale jest tak, że możecie każdy telewizor ustawić i ten kolor będzie naprawdę bajka. I no to trzeba się na tych kolorach znać i na tych ustawieniach, nie? Sydney S8 teraz. Czy można kupić? Trochę drogo. Peter, witam cię. Czekaj, Iceland. Peter Iceland. Kurde, zawsze mam problem wymówić ten nick twój. Jakie tam siedzenie po nocach, rozmawiam, kurde, z widzami. Mamy tutaj tematy ciężkie na temat telewizorów, marek i w ogóle. Bardzo ciężkie tematy. Czekaj, tu mi to będzie przeszkadzać. Dobra. No, dzięki Maniak, trzymaj się. Dziękuję, że wpadłeś, że ten fajnie było. Pogadaliśmy se troszeczkę. Też ci życzę miłej gry, powodzenia tam w twojej karierze z strumyków i w przyszłości powodzenia tam, żeby ci się fajnie udało. Który browar? Sydney, ty łobuzie. Który browar? Drugi. Drugi? A kurna. Szłoby zaatakować o trzeci, to by my jeszcze pogadali. Peter, powiedz nam, co tam u ciebie słychać i jak tam stoją z twoją grą, którą żeś się zagrywał. Teraz nie pamiętam tego tytułu, to chodzi mi o to, podobno do Fortnite. To jakbyś napisał na czacie, to by było fajnie. Teraz kurde, wyleciało mi z głowy, nie wspomnę se. A ja spróbuję to przejść i pobić Radzia, Tomka, Arela i Banboya. Pamiętajcie, 13 sekund i 58 setnych. 580 setnych, czy jakoś tak? Tak by to trzeba było pobić. Albo powiedz Peter Iceland ty, pamiętasz ta akcja, to żeś w końcu musiał lepszy komputer kupić, żeby te strumyki chodziły u ciebie? Też akcja była, nie? Dobra, uwaga, jedziemy, ale już zapomniałem, co ja tam miał.
O fuck. O proszę. Proszę jak samochód skręca. O fuck. Poszliśmy w las. Proszę. Battleground? Grunts? Battlegrounds, nie wiem jak to po angielsku. O fuck. No nie wykręca. Oni tu ładnie mieli czasy. Ładne to mieli czasy, ładne, ładne. Czekaj, ten zakręt jeszcze pół biedy. Ale tu przypuszczam, że powinno być dohamowywanie. O fuck. O! Obejrzyj, nawet nieźle. Nie jest źle. O, zobaczcie. Obejrzyjcie. Czekaj. Kocik. Ach, cholera jasna. Kurna, spierdzieliłem to gorszy czas. Czekaj, zaraz. Przeczytam zaraz i to ci powiem. Ach. Oj, kurczę. To jest właśnie przerobane z tą robotą. Cały czas tej pieprzonej roboty. Peter, z tą robotą, kurde, co mi da dzisiaj? No dzisiaj już, na nocka. Także nie fajnie, no, niestety. Czasy szkoły i długich weekendów, tygodni wolnych od szkoły się skończyły. Teraz niestety trzeba pracować. Sydney, uważasz, że na kierownicy mi było lepiej? No nie wiem. Nie wiem, może by było lepiej, ale miałbym problem z mikrofonem. Bo tu mam mikrofon, a tu musiałbym kierować, żeby mnie było fajnie słychać. A Peter, nie grałeś nigdy w FIFA? Kurna. Fuck. To jest niemożliwe, jak oni... Jak oni dobrze poprzechodzili, że im to wszystko fajnie wyszło. Fuck, no nie szymia. Mili widzowie, nie uciekajcie, poczekajcie chwilę. Ja tylko zaraz wracam i gramy dalej.
Oj, widzę. O, jestem, ale widzę, że tu wam poleciał. Dobra, ludziska. Trzeba wbić złoto. No i próbujemy. Nie wyjście. Kurna, nie wyjście. Ale Quickpola pokonałem. Quickpol, pokonałem cię. O fuck, nie. To już jest po stracie. Uwaga. O fuck, znowu. Inaczej zaś. Zajczyk tak zrobił. Okej. Tu. Okej. Tu okej. Ach. Kurna, jakże kto zrobił. Przedtem mi to tak fajnie wyszło, że mnie tak obróciło. I kurna. Ajajajajajajaj. Teraz mi to zaś nie wyjdzie. Kurna no. Zaraz mi to powinno wyjść. Uwaga. No nie wiem, czy w tym momencie tak przypadkiem. No w tym momencie... Ach. Za słabo, bo za mocno. Ale tuż przed tym. Tu do tej linii. Tu przyhamować. Ajajajaj, nie wykręciłem. Kurde, no dużo mi nie zostało, żeby wygrać. Żeby być pierwszy w tym. Chyba mi się nie uda. Dobra, trudno. Gramy dalej, obejrzymy jakie to też auto wygram następne. Trudno, no. Szło to tam poprawić. Akurat tu powiem, że szło to poprawić. Dobra, jest trzeci, ok, niech będzie. A najbardziej interesują mnie wariaty. 13 sekund. A w znajomych najmocniejszy ja mam... O fuck. Żeby do dziesiątki... Ja pierdzielę, patrzcie. Żeby do dziesiątki się dostać. O fuck. Jakie wyniki? A ten Japoniec? Albo z Korei on był. Jak on to zrobił, to nie mam pojęcia. Okej. Aha, i finał, i dopiero nagroda. Dobra. Sydney, ciesz się, twoje zdrowie, trzecie. Ach.
Pyszne, bardzo dobry. Okej, to niech się nam wczytuje. Cisnemy. Obejrzymy ten filmik. Co autor miał na myśli? Continuing from lesson 22, practice a hairpin corner. Again, do not rush your throttle or suddenly go flat out. Properly reduce your speed, enter the corner, then hold off on accelerating gradually again until the car is facing the exit. Oh fuck. To jest ciekawe. Dobra, to spróbujemy to. O, ci jakie czasy, ja pierdzielę. Wcześniej trzeba hamować. Ach, tu zaś nie. Nie wiem, co ten skręt w tym aucie jest taki daremny. Kurna. Ale brzydki czas. Ciekawe, żeby to szło na ręcznym przejść. A nie patrzę na wynik. Ja pierdzielę. Już nie chcę widzieć tych gorszych, co tam jest dalej. No, dobra. Niech to jest. Idziemy dalej. Nie pobiłem rekordów. Nie walczę z nimi na lepszy czas. Trudno, strać to. Strać to naprawdę. No, niech jest 12, trudno. Strać to naprawdę. Peter, ty jeszcze jesteś tutaj na tym, czy cię nie ma? O fuck. O kurna, to będzie ciężkie, ej. This is the graduation test for the beginners section. You should now have the necessary skills to drive efficiently around a track. Remember what you have learned and try to drive a full lap without any errors. Nie no. Nie wiem jak to przejdę. Arel najlepszy. 46 sekund. Dobra, no obejrzymy. No, ciekawe to jest. Jedź, jadymy.
Powiedzmy, że tu dość dużo czasu nadrobia. Fuck, już mnie wydupczyło, już jest dupa blada, już jeb, już od nowa. To jest to właśnie, że przy każdym zakręcie tutaj kurna... No i to chyba będzie ostre hamowanie. Fuck. Co za mędy. A, dupa blada. Wyjebało mnie w piździec. Kurna, czemu nie kręcisz? Durniu głupi, czemu ty nie kręcisz? Ja pierdzielę, zaś się zaczyna z tym kręceniem od nich zastranem. Naprawdę trzeba wyhamować chyba do zera, ej. Ja naprawdę. No i to już jest dupa, bo mnie tamten czas wyścignął i to już jest dupa. Kurna, naprawdę. No i dupa, kurwa, bo nie umie skręcić, no. Kuźwa, jak oni to przechodzą, to mnie naprawdę to rozbraja. To jest porąbane, no. Na serio jest to porąbane. No ale kurwa wcisło jak te skręcanie do chuja wafla. Kuźwa, naprawdę.
I teraz, kurna, no nie wygrą tego, bo... Ja pierdzielę, kurna, od nich kuźwa. Naprawdę. To zaś by robił do nie wiadomo której. Udało się, panowie, udało się. Ale i tak Arel mnie pobił, strasznie mnie pobił, nie wiem jak on to zrobił, jakim picem, ale jest złoto. Arel, jakżeś to zrobił, nie wiem, ale udało ci się, no, udało ci się. Co to za... Takie coś będą dostali. Okej. Teraz to jest początkujący, tu jest średni i jeszcze na pewno będzie zaawansowany. Dobra, ale to na razie wystarczy. Chyba na dzisiaj wystarczy, nie wiem. Dajcie mi jakieś fajne, szybkie auto, tamte, to, nie to, to. O, dzięki. Dzięki. Udało mi się. Bugatti. O, proszę bardzo, te chciałem, te szybkie auto chciałem. Super. To mi się udało. Wyzwania misji. Praktyka na torze. No popatrz, ile tych etapów jest? 8. 8 etapów, no to jest tu do grania dużo. Praktyka na torze. Wcześniej szczegóły, punkty rozpoczęcia. Poszło mi to. O fuck. To tyle torów tu jest, ja? O fuck. Ja pierdzielę, na tym jechać to chyba by nas krew anielsko zalała. Ale to powiem wam, że też by się przydało na kanale przejść. My Life. Nauka jazdy 50%. No to czyli tam jeszcze troszeczkę zostało. Tu na początku dołek w to. Liga dla początkujących i tu. I tu mógłbym mieć lepsze, no ale... Spróbuję... O, inaczej. Tu przyjdę, ale spróbuję... Nie to. Spróbuję tam to przejść. Jeszcze jeden ten. Tu jeden ten w nauce jazdy.
25. Naucz się wchodzić w zakręt bez podsterowności. Poproszę filmik. Poproszę filmik, tak. Bez sterowności. Here you will learn about understeer. Understeer is when your front tyres are slipping towards the outside of a corner, making it hard for the car to turn. The cause of this includes entering a corner too fast or getting back on the throttle too early in the corner. In this lesson, at the first left-hand corner, reduce your speed adequately before turning the steering, and in the following right-hand corner, be careful when getting back on the throttle. Otherwise you will be exposed to understeer, and the car will not be able to make the turn. Control your deceleration and acceleration in order to avoid understeer. Tak, dobrze, ładnie, ładnie, pięknie. O, Viver tak bardzo nisko zeszedł. A tych 10 wariatów? O fuck, jakie czasy? Okej, no dobra. To chyba na kierownicy robili. Dobra, no spróbujemy jeszcze to przejść. Wygląda na bardzo łatwe. No ale sprawdzimy to. Ludziska, kto tam jest na czacie? Widzę, że tam jeszcze pora osób jest, a nie piszą, nie odzywają się. Chyba już śpią, co? Nie to. Chwila. Chyba już te moje widzowie 4 na Twitchu, 1, 3 na YouTube śpi. No nie dziwię się, późną godzina. Okej, dobra. Kurna. Fuck, to tu co, do zera powinien wyhamować, czy co? Ja pierdolę. Dobra, jest. Jestem, ale śpię. Okej. Słuchaj, Sydney, tu masz do ciebie. Trzecie. Dobra. Ten wynik niech jest. Chociaż mógłby być lepszy, no. Marcin, ty też wyzwania walisz? A które już robisz? Czekaj, tu ta moja lista zobaczę. Bo przypuszczam, że... O, Marcin, ej. Ty jesteś tutaj na 9. miejscu. 25. wyścig. Kurde, widzisz, mi czasem zależy, żeby to ładnie pyknąć szybko. Ale widzicie? Pierwszego strzału fajnie, że przeszedł na 3. miejsce. Ten Grzegorz, nie wiem kto to jest ten Grzegorz. Bo tu ogólnie tak, Radziu, Dony, Limax, też właśnie nie wiem, ale Marcin, Radziu, Dony, Hubert, Quickpull, Kijow, Jo i Viver to jest ekipa z Ryf. No ale spoko, a tu? No nikt od nas nie walczy, żeby mieć super te. Marcin tam czasko wyniki. Dobra.
No w takim razie, jak nam to tak fajnie poszło, a piwko jeszcze jest. O kuźwa. Nienawidzę tego. Now, let's learn about oversteer. Oversteer is when the rear tyres slide towards the outside of the corner and the car turns too much. To avoid oversteer, you need to be careful on the throttle, but oversteer can be suppressed when it does happen by momentarily turning the steering Ale w towards the 11 sekund direction możesz of the zakręt tail pokonać, slide, ej. opposite direction of the turn, until the rear grip starts to recover. This technique is called countersteer, and is important to remember in order to avoid spinning out in cars. Przepraszam, a czemu ten lektor nie jest po polsku? To mnie interesuje. O! O, czekajcie. Czekajcie. Czekajcie, bo Marcin mnie tu atakuje. Gdzieś to mi Marcin posłał. Ładuje mi się obrazek. Aha, ty już jesteś w tym. Który to jest? Piąte na etapie. Dobra. No, Marcin jest w tym piątym etapie, w tej. Także gratulacje, fajnie. No super. Ja to spróbuję przejść, a jak nie przejdę, to nie wiem, się zastrzela. Zaś kurde Honda. Co oni mają do tych Hondów? A! Tak nie miało być. Kurwa jego mać. No, zrzut ekranu, tak jest, tak jest. Ale fajnie ci idzie, że ten... Raz jakbyś mi pomógł. O fuck. Kurwa jego mać. Kurwa mać, wkurwia się, ja pierdolę. Marcin, jak tyś to przeszedł? Powiedz mi, jak żeś to przeszedł? A ja rozgrzewam teraz opony, bo mnie to trochę wkurwiło. Tydzień do jednego, no to ja by to chciał widzieć. To jakbym miał płyta, to zaraz by wydupił ta gra. Kurwa mać, chuju jebany skręcej.
Ej, nie wiem czy zauważyliście, wciśniecie hamulec, auto nie hamuje i skręca, tylko jedzie prosto. Ach, kurwa. To naprawdę można kilka godzin... Kurwa, chuju jebany. No jeszcze gorszy czas. No szlak mnie trafi. Kurna. Głupi zakręt i umiem go tak grom spieprzyć. Kurna. Ja pierdzielę. Pulsacyjnie hamować. O, dobra rada. Pulsacyjnie hamować. A powiedz mi Marcin, a jak gaz bych puścił w zakręcie? Kurwa, jedź tam, ty chuju jebany. Czekaj, mi to oponę wykończę do końca. Już mam na czerwono. Ale naprawdę chciałbym wsiąść do tego auta i zobaczyć, że on w miejscu normalnie się obkręca i tak wariuje. Naprawdę. Chciałbym to, kurwa, za wszelką cenę chciałbym to sprawdzić. Ach. Nie w tym miejscu hamowanie. I czas. Najważniejszy czas na złoto. Kurwa, dobra. O, fuck, jego mać. Jak za dużo gazu. Kurna. Widzę, że moje taktyki są jeszcze lepsze. Muszę po prostu sobie robić inaczej, nie tak jak oni sugerują. Ach, kurna. Jeszcze raz. Podjechać pod sam zakręt, wyhamować na hampel do samego końca. O, proszę, patrz. Tu wyhamować do samego końca. Ach! Małe szpetno. Kurwa! Prawie mi brakło.
To w ogóle, powiem ci Marcin tak, fizyka tej gry to jest no po prostu dno, naprawdę dno. Ja mówię na serio, proszę wsiąść do samochodu i to co tu się dzieje na tym torze i zrobić to na żywo. Moje umiejętności jazdy na pewno na to nie pozwolą, żeby ja coś takiego odwalił. To jest niemożliwe, żeby... O, na przykład coś takiego. Wsiadą do samochodu, ruszą prosto, dodaję gazu i go tak odbicie. Ja pierdzielę, jego mać. O! Jeszcze... O, ciulów. To niżej to i tak będzie mało. Jest, udało mi się. No i nie, że się czegoś nowego nauczył i no przez przypadek udało mi się. Niestety te nauki są o dupę roszczać, bo mogliby czegoś nauczyć, poważnie czegoś nauczyć, a ja to tylko robię po to, żeby inno to przejść. I nic na serio się nie nauczę. A jak będziemy robić multi wyścigi, to jak ktoś będzie zjeżdżał, to do niego wdupcza i se zjada. No. O fuck, 10. miejsce. Jak oni to zrobili? Arel? Nie mam pojęcia. A to powiedz mi... Pięknie, no dziękuję, ale widzisz, Arel miał mniejszy czas. Czekaj, jaki on miał czas? 11 sekund i 900 setnych. Także no, to też się musiał postarać w ten zakręt wejść. No ale to jest chore. Na przykład to jest chore. No wam palcem akurat nie pokorza. Ale jak idzie ten pomarańczowy łuk, jakby wam to pokazać? O, tak wam to pokorza. W tym momencie to powinieneś jak najbardziej, może nie w tym momencie, o w tym momencie ściąć ten zakręt tak, żebyś tu wyszedł i tu jechał. O. Tu po brzegu. Środkiem tutaj. Środkiem. A brzegiem wejść tutaj. No, może taki łuk. A ja przyszedł tak, że tu wyhamowałem, tu gdzieś wyhamowałem, tu se to ściąłem i se tu weszłem. No, także troszeczkę oszukane, no ale dobra. Pozdrawiamy Arela, znowu fajnie wyczaskał ten. O fuck. A Marcin, powiedz mi, ile to jest 50? Czy jeszcze jest następna część? Czy więcej jest tych? Bo to by mnie ciekawiło. Jakaś tam nagroda. Wyzwanie misji. Spróbujemy to, bo ten to pyką. O fuck.
Uzyskaj pozycję przed końcem zadania. Dobra, start, obejrzymy to. Boże, jak to się zbiera do zakrętu. Ja pierdzielę, jak to się zbiera do zakrętu. O Bozieczku. O Bozieczku, Bozieczku. O Bozieczku. Ojej, ojej, ojej. Ojej, ojej. Ojeju, ojej. Nie można spowodować kolizji. Skurwiało pało, co za debil to wymyślił. Dobrze. No i dobrze. I to mnie cieszy. Co ty robisz? Przecież mam już złoto. Kurwa, ten automat tu jest naprawdę straszny. Dobra, mniejsza z tym. Mniejsza z tym, udało nam się wcześniej przejść. Wcześniej mieli złoto. Jak ten Grzegorz to przeszedł 37 sekund? No, przecież ja gaz do opory naciską tak samo. Jak Kamil to przeszedł? To jest i quick pull. Nie wiem. Wszyscy mamy pierwsze miejsca, ale
z tym czasem. Jest to coś. Coś nie wiem. Dobra. Nic, moi kochani, najpiękniejsi i serdeczni. Kończę tego live'a. Troszeczkę my sobie tam przeszli w Gran Turismo. Dzięki, żeście byli. Pozdrawiam Cię, Marcinku, za pomoc. Sydney też tam pomógł. Maniak też dziękuję. Fajnie, żeście byli. No nic, co mogę powiedzieć. Do następnego razu. Także, do następnego razu. Od jutra zaczynam zmiany nocne, także jutro coś szybko po południu może coś będzie. I pojutrze po południu też coś. Myślę, że do wieczora pogram. Ten międzyświąteczny czas oczywiście. Powiem szczerze, że fajnie by było chodzić do szkoły i mieć akurat ten czas między świętami a Sylwestrem wolnym. Naprawdę, niby pora dni, a można dużo zrobić, odpocząć se i w ogóle. Także wszyscy ci, którzy chodzą do szkoły i mają te dni wolne, od dzisiaj do Sylwestra, do piątku, gratulacje i korzystajcie z tego czasu jak najbardziej i wykorzystajcie go maksymalnie. Bo potem pójdziecie do pracy, chyba że pójdziecie jako nauczyciele, no to będziecie mieli, ale jak nie pójdziecie, to nie będziecie mieli. No. Niestety. Dobra. Wszystko na dzisiaj, bo jest już prawie 4 w nocy, rano. Nie w nocy, rano. Dziękuję. Wpadnijcie następnym razem. Trzymajcie się. Cześć. Ja to już gasza wszystko. O. Dobra. Cześć. Trzymajcie się. Dzięki. Pamiętajcie, łapka w górę i subskrypcję. Pamiętajcie. Macie akurat 3 godziny oglądania, także jak ktoś tu do tego momentu dotrze, także ma wielką łapę ode mnie. Nawet mu konto zasubuje, jak do tego momentu dojdzie. Także nara.